Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Asuntu Sosiál no Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitáriu, Mariano Assanami Sabino hateten, komemorasaun aniversáriu proklamasaun independénsia RDTL ba dala 48 atu hanoin hikas lutadór sira ne'ebé fakar sira-nia raan ba rai ida-ne'e. Nia ezisténsia ita-nia soberanu, ita-nia proklamasaun ne'ebé ita halo iha 28 de novembru. Ohin ita prosesu ne'e la'o naruk, ita defende no fakar raan mak ita ohin restaura fila fali ita-nia independénsia. Ita hotu-hotu tenke esforsu nafatin, la'ós de'it ita selebra, maibé ho espíritu lutadór sira nafatin tenke selebra, para ita hotu-hotu tenke dedika servisu maka'as iha ida-idak nia fatin ba nasaun, ba Estadu. Hanesan ema jornalista, hanesan ema agrikultór, hanesan ema membru governu, deputadu karik, funsionáriu karik, sai saida de'it, maibé halo ninia servisu hanesan sidadaun ne'ebé mak iha responsabilidade ba komunidade, nasaun iha ita hotu nian. Ita haree katak selebrasaun ne'e iha kondekorasaun lubuk ida mak ita-nia Estadu oferese ba ita-nia líder. Sin, ne'e normál hanesan loron baibain, ohin mós iha profesór sira ne'ebé mak durante ne'e fó ona ninia dedikasaun, servisu tomak ba iha labarik sira, ita-nia oan sira, dedika sira-nia an tomak para atu halo ita-nia timoroan matenek, i ohin mós iha ita-nia, iha mós seluk, karik balu seluk rai, balu aban, ne'e kompeténsia prezidente.